A re boeleng re dumedisaneng lebitsong le matla la Jesu Kriste. Amen. Morena le Modimo wa rona, letsatsing leo re tjhabiseditseng lona hape, re leboha mohau wa hao hodima ntho tsohle. Jwalo ka ha buile le mohlanka wa hao selemong se, ha re fa seema sa selemo se, hore re be bahauhedi, jwale ka ha le wena o le Modimo ya nang le mehauhelo e mengata. Bophelong boo re sakang ra hopola hore re tla bophela, kajeno re a bo bona bo a etsahala, fela ka baka la mohau le mehauhelo. Tsohle Morena re a tseba hore ke ntho tsa lebakanyana, ebile di tla feta. Seemo seo re leng ho sona lefatsheng lohle se kekebe sa eba jwalo ho ya ho ile. E ba le rona Morena, o nne o re bontshe mohauhelo wa hao, hobane ba bangata ha ba o bone. Itse le mohlanka wa hao Isaiah mohlang a o bonang, yaba o ya botsa hore ke ka lebaka lang nna ke bontshwang mohau ke Modimo, hobane o ne a itseba hore molomong wa hae ha ho tswe ditaba tse monate tse ntle tsa bophelo. Fela o ile a o bontshwa mohau, yaba o ya fetoha. Le rona re kopa mohau wa hao o boele o re fetole, moo re kgelohang o re kgutlise, moo re lahlehang, moo re wang, o boele o re phahamise. Lebitsong le matla la Jesu Kriste. Amen. Lentswe leo re le fumanang le tswa bukeng ya Mareka, kgaolo ke ya 6, temana ke ya 1 ho fihla ho 34. Mark 6 verse 1 to 34. Ho ya ka tshupa mabaka 1 to 6, 16 to 21. Mofuta wa thero ya rona re sebedisa dinomoro. Ke mofuta wa thero o bitswang ka hore ke typos. Mme mohlodi thero wa rona threefold, o na le dikarolo tse 3. Ya pele ke thapelo, ya bobedi ke tshwarelo, ya ho qetela ke pelaelo. Letsatsi e le la pele la 40 ao re tlabeng re le ho ona, e le la laboraro la melora, Ash Wednesday. Ke nako ya lente, ke nako eo re tshwanetseng re boele re itekole, re ke re shebisise, re batlisise, mme re tebe lentsweng la Modimo le ho tsohle tseo re di etsang. Ho na le mantswe a mararo a hlahellang haholo kgaolong ena ya Mareka, e leng ya 6 verse 1 to 34. Ya pele ke thapelo. Re hangata re a rapela. Re rapela ka matla, kapa re rapela haholo, kapa re rapela ka makgetlo a 3 kapa a 4 ka letsatsi. Lebaka ke hobane ka nako e nngwe re le bohlokong, kapa re le matshwenyehong, jwalo ka ha le lefatshe le le seemong seo hona jwale. Re a hopotsana, thapelo ke thapelo. Ha se nako tseo di fitile, mathata, matshwenyeho di fitile, ha ke sa rapela haholo, ha ke sa rapela ka matla,
ha ke sa rapela ka makgetlo a 3 a 5 ka letsatsi, hobane jwale ke se ke le maemong a matle, ke dutse ha monate, ke phela ha monate. Thapelo ke thapelo. Seo re tshwanetseng ho se hopola ke mefuta ya dithapelo. Ho na le thapelo ya ho kgopela, ya go leboga, ya go reta, ya go tumisha, jwalo jwalo. Thapelo ke thapelo, empa thapelo ye nngwe le nngwe e na le mofuta wa yona. Jwalo ka ha re qala matsatsi a 40 a Lente ho ya fihla ho Good Friday, ho na le mofuta wa thapelo o re tlabeng re o etsa hore o tle o tsebe ho re lokisa, o re lokisetse ntlheng ya bobedi eo re buileng ka yona hore ke tshwarelo. Ke moo le Kreste a qadileng teng ka Laboraro la Melora ho itukisetsa tse tla etsahala. E tla ire ha se di etsahetse kaofela, ebe re a bona, re a rutwa, re a hopotswa hore ho ntho tsohle tshwarelo ya hlokahala haholo. Ebile ha o tshwarela, o itukisa wena hore o ska dula o ntse ere ha o bona le bao o ba tsebang hore ha ba o tshware hantle, ha ba hwetse hantle, ebe ntso tibisa mohopolo wa hao, o tsamaisa le monahano wa hao ntho ntse hole, hobane o bona batho bao o tsebang hore ha ba o tshware hantle. Empa ho tseo tsohle ka morao hoba o rapele, o ba le tshwarelo. Potso ke hore e ka ba rona re a tshwarela na? Can you forgive? Ntlha ya boraro ke pelaelo. Ke a rapela, ke a tshwarela, empa ke duletse ho belaela hore o ka re tshwarelo eo ntseng ke re ke tshwarela batho ho yona ha e sebetse, ha e etsahale. Thapelo tseo ke ntseng ke di rapela, tse matla, tse telele, tse kgutshwanyane, tse bohloko, o ka re ha di utlwahale. O ka re Morena a ka tlosa dipelaelo ka hare ho rona. Re hopole hore ha re rapela, re tshwarela, pelaelo e tla tswa ka hare ho rona. Hobane ho kgaolo yena ya botshelela, lentswe lena le buang ka ho rapela le hlaha ka makgetlo a 6. Lena le buang ka ho tshwarela le lona le hlahella ka makgetlo a 6. Lena la ho qetela e leng la pelaelo le hlahella ka makgetlo a 5. Morena a be le lena.